Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-Mukarramun wal Muhtaramun yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, para habaib, para alim ulama, guru agama, tokoh agama, para tetua masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salehah. Mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Sebaik-baik ucapan, sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan berkah kita bersyukur kepada Allah, dibuktikan dengan ucapan lidah kita mengucap alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ke dalam hati kita, yaitu kebahagiaan dan kegembiraan. Dan Allah tenangkan hati kita, Allah lapangkan hati kita dan pikiran kita daripada berbagai macam agyar, daripada bermacam-macam masalah yang kita hadapi di alam dunia ini, yang semuanya mudah-mudahan apapun yang kita hadapi, apapun yang kita rasakan, semuanya mudah-mudahan bisa kita mengembalikan bahwa semuanya itu adalah minallah, daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada kekasih Allah yang tidak bosan-bosannya kita menyebut nama beliau, karena nama beliau adalah nama yang paling mulia, nama beliau adalah nama yang paling dicintai oleh Allah, nama yang kita apabila menyebutnya, hati kita akan menjadi lapang, hati kita akan menjadi terobati daripada berbagai macam penyakit, baik penyakit zahiriyah ataupun penyakit batiniah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya, dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan salawat yang kita baca, yang kita pujikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya di setiap malam tarawih kita, mudah-mudahan semuanya diterima, disampaikan Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat yang kita baca, walaupun sedikit kita memuji Rasulullah di setiap malam tarawih kita, mudah-mudahan semuanya itu menyenangkan, menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kembali kita menyambung ucapan kata-kata hikmah, kata-kata mutiara Ibnu Athaillah, yang semuanya insya Allah mengandung kemanfaatan, kebaikan bagi kita, khususnya untuk menenangkan hati, membaiki hati, memberasihi hati. Yang intinya bahwa agar nang kaya apa supaya hati kita ini, pikiran kita ini ke Allah. Ini sebenarnya yang kita inginkan. Ini sebenarnya yang disuruh oleh Allah, oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidup ini jangan berlepas daripada senantiasa mengingat kepada Allah, mengingat kepada kekasihnya, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibnu Athaillah beliau berkata, قال المصنف تنوعت أجناس الأعمال لتنوع واردات الأحوال. Berbagai-bagai macam jenis amalan karena bermacam-macam, berbagai-bagai ahwal yang mendatang. Warid ialah barang yang didatangkan Allah atas hati manusia daripada perkenalan kepadanya dan rahasia yang mewajibkan sifat-sifat kepujian. Setengahnya mewajibkan kepada kita, yaitu khauf, yaitu ada bersifat takut di dalam hati kita. Ada kalo takutan kita di hati itu. Mewajibkan hati kita ini terasa jinak, terasa nyaman, terasa lapang. Kaya itu kalo kita aja. Baik kita baamal, hati ini kadang-kadang bisa terasa kaya lapang, asa kaya tulai. Ya, 15 nih, barat banar sudah nih. Biniannya tak dalam sudah. Kada apa, boy, baranai aja bini itu. Sajan basuh aja bini. Ya, lebih lah. Asa nyaman, asa lapang, asa bahagia, rasa tulai, asa dulak sudah, asa handak banar hari raya sudah. Nih. Ya, kawa esok guru aja. Aja nu dulu. Nah, ini. Kemudian hati kita itu ada perasaan hub, yaitu ada perasaan cinta. Katuju. Nah, rasa katuju, rasa cinta di hati kita. Tapi terkadang ada jua rasa kaya muar. Ya kalo lah, benci. Abahnya ni ja 10 hari puasa, himung aja. Imbah arah 15 ni mah bilang, "Hai, jangan." Tetap semangat. Nah, tetap semangat. Tarawihnya semangat. Bersalawatnya semangat. Jadi kita baamal ini wayah ini nih lah, ini 2022 nih. Ya kalo lah. Makanya jar sidin tadi apa? Berbagai macam jenis orang baamal itu. Dan kita jangan fokus di situ. Hati kita orang nang baiman, hati kita nang saleh, nang barasih, hati kita nang lawan Tuhan. Nah, kita maitihi di situ. Hanya ada satu pekerjaan, hanya ada satu gawian yang mautak-atiknya itu apa? Allah. Maka dengan sebab bermacam-macam ahwal, keadaan hati, pikiran, gawian, amalan yang didatangkan Tuhan kepada seorang hamba bersalah-salahan pula. Kecenderungan, nah, hatinya kepada amal zahirnya. Nah, ini. Jadi seberataan itu kita nih, baik urang nang menggawi umpama tarawih itu nang 11, 8 rakaat tarawih, 3 rakaat witir, 11. Ada jua nang manggawi 23, 20 tarawih, 3 rakaat witir. Nang badua ini nah, 11, 23. Kada boleh saling merasa benar. Kada boleh merasa benar. Itu pang jar katuju banar ka situ. Nah, itu ahwal hatinya. Ahwal itu, makanya ada doa kalau, Bib lah. Allahumma ya muhawwilal ahwal. Bilanya masalah hal, Allahumma ya muhawwil ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Ada amal, ada hal. Bilanya amal itu di luar. Amal itu di luar. Gawian zahir, batang tubuh. Nah, kalaunya hal, nah, ini amal batin, amal hati. Bisa lah bersatu dua ini, mudah-mudahan kawa setel nang dua ini antara amal lawan hal. Mestinya kayak ini dua, amal, hal, keduanya beisi. Ini mesti ini, jangan kada. Bilanya di amal aja, nah, bahaya halnya kena. Nah, mudah-mudahan keduanya kita diberi oleh Allah. Amin ya rabbal. Nah, jadi waktu beramal, hal kita, hal itu apa? Hati. Nah, karena bermacam-macam ahwal hati kita ini, ada nang katuju 11 rakaat. Banyak menggawi nang 11 itu nang kaya apa? Diterima kah kada kah? Tergantung niatnya. Innamal a'mal binniyat. Amalnya itu bagantung niat. Nang 23, Bang, sama, innamal a'mal binniyat. Amal itu dengan niat. Niatnya apa? Niatnya itu sebuting aja, Allah. Nang 11, Allah. Nang 23, Allah. Jangan menggawi nang 11, nyaman kada uyuh. Nah, berarti ini halnya lepas. Bawaan hatinya, Bib ai. Bawaan hatinya. Bilanya manggawi 11, kenapa? Nyaman ja kada uyuh. Nah. Kalau misalnya disuruh 23, kadada 11, nyawa menggawi kada? Banyak banar jar. Nah, Maldi. Berarti halnya, Maldi ai, hatinya rusak. Hatinya itu jak ibarat buah itu bapira. Batumang, eh batumang. Ya kalau lebih lah batumang jua ai. Batumang luarnya baik, gawiannya dua tiga 11. Tapi dalamnya kada sama. Ada nang barasih kuning mangganya, oh nyaman banar ini. Sama haja lakonnya tia. Makanya kita khusus Ramadan ini mudah-mudahan aja nah, khusus mengaji tasawuf. Karena kita hidup ini kada kawa kada mengaji tasawuf kita. Mengaji fikih masalah amal ibadah aja salah jua. Karena tiga ilmu ini nang wajib dituntut, fikih, tauhid, tasawuf. Jadi umpama ditakuni urang nih, ulun misalnya manggawi 11, ujar Habib, pian sembahyang taraweh nang berapa, guru? Ulun 11. Kenapa jadi pian 11? Hati ulun handak itu. Dan niatnya kada lain nang 11 tu, ia handak baparak jua lawan Tuhan. Jangan ada di hati itu, kenapa gawi 11? Anu, nyaman gawi sedikit ja nah, lakas tuntung, kada uyuh. Oh, jangan. Itu sama dalilnya kayak ini. Allah ada, bukti Allah ada alam semesta. Jadi jar urang nang makrifat nang tinggi deh, amunnya alam semesta kadada pang, Allah ada kada? Kena dulu lah bapikir-pikir aja. Nah, ini etikatnya ini bapira. Bapira. Kada wani nya madahakan, ujar inya biar alam ni kadada, unda kadada, Allah tetap ada. Nah, berarti ini etikatnya bujur. Keyakinannya bujur. Nah, jadi bahati-hati kita nih baamal nih. Kita baamal ini tujuannya nang kaya apa? Supaya hasilnya itu sampai ke hadrah Tuhan. Jadi ahwal hati wae bagantung kecenderungan hati kita. Dan perlu kita ingat bahwa kecenderungan hati kita menggawi akan sesuatu amal itu adalah didatangkan Tuhan kepada seorang hamba, lalu bersalah-salahan inya. Di antaranya ada yang ingin membanyakkan bersembahyang. Ada nang katuju gawiannya di dunia ni sembahyang haja. Ada lah nang kaya itu? Ada. Sembahyang aja nya, puasa kada. La ilaha illallah. Kacaplosan nah. Nah. Aku jadinya urusan sembahyang ni aku biar kaya apa. Ih. Nah, mun puasa ni jadinya aku kada tahan. Iya nang nusia ni lah. Ih, kajajagauan ni nih, tahan timpas, tahan pukul, tahan berandam, tahan ditinggalamakan, sebuting inya kada tahan. Puasa. Itu salah pulangnya, jangan gitu. Ini Ramadan nah, puasa sembahyang jangan ditinggal. Sembahyang jangan ditinggal. Karena kita tahu sudah nang ngaran sembahyang ini ibadah utama, ibadah nang pokok, jangan ditinggal. Bilanya puasa, sembahyang jangan ditinggal. Syukur ya aku menggawi ya, nah ini pangarasan banar ini. Ngalih banar. Syukur ya aku puasa jar. Amunnya kita tuh baik menggawi puasa. Sedangkan predikat nilai sembahyang itu di atas pada puasa. Bahkan menjadi ketentuan ibadah nang lain diterima kadanya. Itu siapa memadahi itu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jar Nabi, bilanya sembahyang, puasa. Bilanya puasa, sembahyang. Nah, kalau dalam Quran apa? Aqimus shalah wa atuz zakah. Jadi jangan kada sembahyang. Nah, ada nang katuju membanyakan sembahyang aja. Ada yang ingin banyak berpuasa. Kada tahu urusan nang lain nih, urusan puasa aja. Apalagi Ramadan nih nya mah himung banar. Aku jadinya Ramadan nih kada apa-apa ai. Aku puasa nih nang kaya kuah makan aja sudah. Kada ada jadi penderitaan puasa ini. Handak labih pada sebulan kajanya aku lawan. Nah, ayo pian. Melawan banar usia ini. Kada apa-apa nya, kenapa? Ai akunya di luar Ramadan, aku puasa aja jua. Yang sunat maksudnya tuh. Senin, Kamis puasanya. Nah, puasa-puasa nang lain digawinya, nya katuju puasa. Kemudian ada lagi ahwal hati seseorang itu apa? Nang diandaki Tuhan, nang didatangkan Tuhan, banyak membaca Quran. Nah, jar sidin, Quran haja. Nang lain kada. Maksud nang lain kada tu kada mahimati banar. Yang ibarat ditakuni tu pulang, anu, situ amalan apa jar nang pina katuju, situ amalkan. Sorang ja mulai bahari kada malapas lawan Quran. Mun dilapas, napa ada? Gugur. Mun dilapas gugur. Kada malapas ya maksudnya tuh, Bu ai. Apa, baca tarus tuh nah. Ih, amalan Quran aja. Kalau Imam Syafi'i jar Ramadan ni 60 kali hatam. 60 kali hatam. Berarti sehari itu berapa? Dua. Nah, kita, Bang. Nah. Mun kaitu jua membanding-banding guru aja kada boleh, kada. Itu baca manakib ngarannya. Ih, mahual bedahulu sih. Nyinggung ulun tuh jar. Nah, penyinggungan banar itu. Urang kada mengisahakan sorang ya kalo lah. Ih, inya nang kena. Nah, lalu menyangit. Itu tandanya hatinya bapira. 60 kali hatam kali sebulan ya kalo lah. Nah, berarti dua kali hatam, siang sahatam, malam sahatam. Ulun guru aja, ini aja hanyar alif lam mim aja. Ai alif lam mim nang juz berapa kaitu nah. Kan, iya pulang. Napa? Buka, buka, kuap, kuap. Pangantukan banar. Kada apa-apa ai. Memang halnya nang kaitu. Nah, Kemudian ada lagi membaca sholawat. Nah, ada jua hal hatinya nih nah. Pembawaannya ya lebih lah. Ada orang nang katuju sholawat, hobinya katuju sholawat ja pang. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Berapa nyawa, Cil, sehari nih baca sallallahu ala Muhammad tuh? Mun sehari ini unda jar kada kurang pada 10.000. Uma Cil, kayapa? Nah, kada usah kayapa, inya hobinya itu. Kada usah. Nya itu jadi kulainya. Salawat aja. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sebenarnya sallallahu ala Muhammad itu kita baduduk tuh sakali baca tuh lah 1000 kawa. 1000 kawa, wah. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Apa ya? 100. Nah, ada jua hobinya kayak itu, salawat yang dibacanya. Nang lain pang, nang lain tuh potongan nang kaya apa lah? Kada tak kurang lah gitu. Pian, Cil, anu bersalawat ja amalan lah. Ya, salawat di mana? Quran pang. Ya, Quran tuh unda anu aja, unda pas taitihi aja hanyar. Pas taitihi gitu, mun kada taitihi. Alhamdulillah. Iya lah, Cil, bejikir pang. Oh, wayah aja jua jar. Pas ada majelisnya aja jua. Munnya kada pang. Kada aja, lu salawat tuh pang. Nah, itu ngarannya ahwal hati orang. Nah, dan lain-lainnya, ya kah? Maka hendaklah, nah ini, tiap-tiap salik itu mengamalkan apa yang lebih diingininya. Nah, ini, wah. Jadi amalan ini nang paling bagus lawan di kita, apa nang dikatujui oleh hati. Kaya makan jua ai. Ya kalo? Pian katuju makan apa? Ya ibarat gangan lah. Pun anu jar aku nih, amunnya gangan-gangan nih banyaknya macamnya. Tapi nang aku paling katuju, paling katuju nih, ya kalo lah, misalnya nang balamak. Nah, kalau nang lain-lain pang, nah, lain-lain tuh aku kurang. Nah, ada nang dikatujuinya. Nang kaya itu jua baamal. Dan yang dicenderungi oleh hatinya. Nah, jadi kita baamal tuh kaya itu. Apa nang kita katujui hati kita, kuati. Nah, kuati. Walaupun nang kita katujui itu, kita maamalakannya kada nang kaya urang nang saleh, banyak, umpama. Walau sedikit. Nah, jar Nabi apa? Khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amal, jar Nabi, adalah adwamuha, kawa istiqamah, berkekalan, wa in qalla, sekalipun sedikit. Sedikit tapi kawa kita rutin, kawa istiqomah, itu lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kawa banyak. Tidaklah ia mengamalkan dengan tuntutan warid orang lain. Jadi inya kada peduli amalan orang. Pokoknya inya fokus kepada nang hatinya inya itu katuju. Dan apakan lagi amalan-amalan nang dibacanya itu umpama ada besanad, beijazah dari gurunya. Nah, itu luar biasa lagi itu. Supaya apa? Supaya apa nang diamalkan, apa nang dibaca ada rantainya, ada hubungannya. dari guru ke guru ke guru ke guru, lalu kesimpulannya apa? Kadada kisah inya. Kisah inya nih nang baamal kadada. Nah, dari gurunya, gurunya sampai kepada Rasulullah. Nah, jadi kita baamalan nih, Bu ai, apa nang dikatujui hati kita? Dikatujui hati kita lah. Apalagi kita diunjuki guru sudah beijazah, sudah bersanad apa macam. Nah, itu jangan dilapas lagi itu. Jangan dilapas lagi. Pegang apa nang kita amalkan, nang dari guru kita, itu nang kita amalkan. Nah, jangan, ujar sidin, mengamalkan sesuatu amalan itu dengan tuntutan warid orang lain. Katurutan kan ngarannya, yang mendangar itu amal, amalakan, itu amalakan. Mun kawa tu jangan. Nang utama banar apa? Dari guru kita. Nah, amalan tadi nang disukai hati kita. Nah, itu. Dan jangan pula ia membantah orang lain, menyalahkan yang tidak mengamalkan warid yang ada padanya. Jadi amalan, wirid, bacaan yang ada di wadah inya itu, urang kada maamalakan, jangan dibantah. Karena apa? Karena tadi masing-masing ahwal hatinya nang didatangakan Tuhan. Ada nang katuju baca Quran, ada katuju baca sholawat, ada nang katuju baistighfar, ada nang katuju sembahyang aja. Nah, itu seberataan nang penting utama banar di hati kita, bahwa ahwal hati kita untuk baamal itu, ya kan, diandaki Tuhan, itu Tuhan nang mendatangkan. Tuhan nang mendatangkan. Nah, ini nang pentingnya tadi, maingatakan. Ini nang mendatangkan nang ini nah, hal hati kita umpama maamalakan nang salawat, ini adalah barian Tuhan, barian Allah. Nah, kemudian kalaunya kita sudah kawa istiqomah, kawa rutin maamalakan, ya kah? Apa nang disukai hati kita, nah, jaga, jangan membantah orang lain. Habib amalan misalnya salawat, istighfar. Jadi julun, Bib, pian tu salawat tarus, istighfar pang. Maulah bersalawat tarus, muji tarus, istighfar kada pian. Ya, Pak. Jangan. Atau misalnya pian nih haur Quran aja dibaca. Quran aja dibaca. Bajikir kada, kada mau bajikir. Nah, jangan gitu. Jangan menyalahkan, jangan membantahi amalan-amalan orang. Fokus untuk amalan kita. Nah, jangan menyalahkan. Kenapa? Karena masing-masing di dalam hatinya sudah ada diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kadar kecintaan seseorang kepada apa nang diamalkannya. Nah, mudah-mudahan kita berataan, ya kan, baamal, baibadah ini Apa nang kita amalkan, apa nang kita baca, apa nang katuju kita baibadah. Nah, hati kita ini dicenderungkan ingat kepada Allah bahwa aku ni nah maamalakan ini, ya kan? Ini semata-mata adalah barian Tuhan. Nang lain-lain ampun urang tu pang sama haja. Unjukan Tuhan jua, kada balain. Kada balain. Nah, kemudian orang maamalakan zikir, orang maamalakan sembahyang, orang maamalakan puasa, orang maamalakan salawat istighfar. Intinya sabarataan itu menyampaiakan lawan Tuhan. Sabarataan. Sabarataan maingatakan lawan Allah. Sabarataan. Jadi kada ada beda. Sama barataan. Nah, oleh karena itu, kita ini apa nang digawi seseorang nang penting baik, bagus, kita dukung. Kita dukung. Kita doakan mudahan baik, mudahan bagus, mudahan manfaat, mudahan barokat. Nah, itu. Nah, kemudian ujar sidin, "Al-a'malu suratun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha." Amal yang kita kerjakan, yaitu amal nang zahir itu. Jadi amal nang zahir kita nih, ya baca Quran, ya sembahyang, ya berzikir, itu adalah rupa berbentuk tubuh. Nah, itu seumpama tubuh kita sembahyang nih, Pak. Kita sembahyang subuh, ya kalo lah, bayang isya, bayang tarawih. Nah, itu amalan nang zahir itu adalah berupa, berbentuk tubuh, umpamanya awak. Ruh dan kehidupannya itu ialah adanya ikhlas di dalam hati. Nah, ya ini, Bu. Jadi urang sembahyang tarawih 23, ikhlas kada? Nah, itu. Amunnya misalnya menggawi tapi kada ikhlas, paksain aja menggawi 23. Masalahnya anu nang menggawi 11 kadada di sini. Nah, terpaksa lah. Nah, berarti itu urang itu amalnya zahir aja. Jaka ibarat nusia itu awaknya aja, beruh kada. Nah, berarti kalaunya awak itu kada beruh, apa ngarannya? Mayat. Kalau sudah mayat, baharaga lah? Kada. Amal banyak, amalnya, kebaikannya, ibadahnya banyak. Terus seumpama tubuh, tapi kada beruh. Artinya apa? Ikhlasnya kadada di dalam hati, maka nang banyak itu pun kada bernilai, kada berharga di hadapan Tuhan. Nah, mudah-mudahan ai Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokah Ibnu Athaillah menyampaikan hal semacam ini, mudah-mudahan amal kita ini kita kada kawa ikhlas. Kita kada kawa ikhlas. Mudahan diikhlaskan oleh Allah. Nang kaya apa diikhlasakan oleh Allah, sedangkan kita kada kawa ikhlas? Kita at-tabarri minal hauli wal quwwah. Kita mesti di dalam hati kita ini berlepas daripada merasa punya daya dan kekuatan. La haula wala quwwata. Aku ni kada baisi daya. Aku ni kada baisi kekuatan menggawi amal, menggawi sesuatu kebaikan. Imbah itu pang nang nampak, nang di jahirku di batang tubuh ni pang gawian siapa? Berarti gawian Allah. Nggih. Kan tadi diulangi pang masalah tarawih itu 11. Yang 10 itu 13 yang adalah tamati. Berapa? 10. Jadi tambah tiga kan. Seperti di Mekah dan Madinah. Itu kan 10 aja. Musim Covid ini kan kalau yang asal 23. Kalau musim Covidnya 10 lawan tiga aja. 10 tarawihnya. 10 tarawihnya. Ulun asa kada atau yang kada tahu, ulun betakun nih, Bang, kaya apa, Mak, pendapat pian? Bujur aja itu. Kali ya, kalau lagi itu. Nggih. Bujur aja. Nggih. Kalau kita di sini berapa? 20 kalau lah. 20 lawan tiga. Ada jua nang delapan lawan tiga. Nah, 11. Pas saja jua. Kada salah. Karena keadaan. Nah, karena keadaan. Kadang-kadang hukum itu berubah karena suatu keadaan. Dan itu masalah sunat. Ya kalau lah. Jadi kalau masalah sunat itu kita masing-masing ikhtilaf, nah, menerima, cari persamaannya. Nang penting tadi apa ya? Waridnya tadi, ahwalnya, nah, hatinya, seberataan itu Allah nang mendatangkan. Nah, kada boleh. Nang penting kada boleh kita membantah, kada boleh menyalahkan. Nah, apalagi masalah apa ngarannya? Masalah fikih. Bah, pian mun masalah fikih ini, amunnya kita handak badebat, bahujah, basalahan aja, bah, bisa bakalahi hari-hari. Tapi itu kada penting. Nang penting itu apa yo? Baik nang 11, ya kah? Baik nang 13, baik nang 23, manggawinya itu hati itu ke mana? Nah, kaya itu aja. Hati ke mana, ya kalo? Karena intinya ibadah itu apa? Zikrullah. Nah, ingat lawan Allah. Nah, jadi banyak ataupun sedikit amalan kita itu, amalnya itu apa ngarannya? Nah, zahirnya itu awak kita, tubuh. Nah, roh, kehidupan kita, awak ini jadi hidup kenapa? Karena ada roh. Nah, roh amal itu nang jadi sampai, ya kan, barasih sampai ke hadrah Allah karena adanya ikhlas di dalam hati. Amal yang tidak ikhlas adalah, ujar sidin, seperti orang yang mati, tentulah tak ada gunanya. Maka untuk hidupnya amal itu hendaklah ikhlas dalam mengerjakannya. Nah, jadi mudah-mudahan kita beramal, beribadah selama Ramadan ini, puasanya ikhlas. Kemudian apalagi manggawi ibadahnya ikhlas, sembahyang, baik nang wajib atau nang sunat, ikhlas-ikhlas hati kita. Jangan berubah kita, apa nang ujar Nabi, Barang siapa gembira datangnya bulan Ramadan, Allah haramkan batang tubuhnya daripada api neraka. Jangan berubah kita. Tetap senang, tetap gembira, tetap semangat. Karena ini balonggar-balonggar sudah. Asalnya batikar, asalnya bakarpet di luar, ampih. Nah, ini sudah. Pun. Nggih. Nah, itu sangka baiknya jua itu. Itu di antara sangka baik, hidup ini sangka baik jua. Walaupun ada haja urangnya tatap sangka baik, inya mudik. Mudik ke mana? Macam-macam ai. Ai, pokoknya hidup ini kaya apa lah? Basangka baik tadi pang maksudnya. Habis ai. Nang ngaran sangka baik nih pian salah tuh, ya bapahala jua. Urang sangka baik nih lah, urang sangka baik tuh salah, ya kalo, kada bujur, bapahala jua. Nang ngaran urang malatih sangka baik nih pian kaya inilah, bajalan. Sakalinya di dapur tuh urang tuh kita melihat, urang tuh sigar aja. Makan. Nah, makan. Nah, ini penting nih hati kita ini sangka baik. Jangan hati kita itu berpikiran nang kada baik langsung. Wah, iya am itu jar, ganalnya awak sehat aja itu. Jalan-jalan aja makan kada puasa berarti jar. Nah, jangan. Amunnya nang kaya itu berarti hati kita tadi bapira ngarannya. Hati kita tadi tuh. Nah, hati kita tuh rigat berarti. Manang kaya apa disangka baiki aja. Wah, makan nih. Oh, berarti itu luar biasa itu. Nah, ya Allah, urang puasa nya kada puasa. Berarti luar biasa. Mungkin lagi anu nya sidin jadi makan tuh mungkin lapar. Pun, nah, bisa jua sidin makan, bisa jua aja Habib kada ingat. Bujur jua. Pokoknya sangka baik nih pian, pun. Saking laparnya kada ingat. Pokoknya Bu ai sangka baik aja Bu ai. Apakah gawian manusia di dunia ini ahwalnya tuh masing-masing tuh dah. Nang kaya apa hati ini supaya basangka baik habis ai. Jadi dalam kitab tuh lah ada jua. Di dalam kitab tuh. Jadi waktu berceramah tuh kisahnya urang tuh memang alim, memang berilmu. Lalu ceramah. Ujar nang ulama ini, di kampung ini kadada nang lebih alim daripada aku. Wah, ayo. Amun kita sepintas maanu nang kaya itu ya kalo lah koyo banar ini. Koyo banar, sombong banar, baucap kaya itu ya. Nah, lalu nang mendangar ini tadi, bah, iya am ini guru napa? Bakaku alim, lalu datang gitu lawan ulama ngaran sidin siapa? Hasanul Basri datang. Wahai imam, nggih, apa habar jar sidin. Anu, pian tahulah lawan itu guru anu tuh nang viral. Nah, ya tahu ai. Kenapa? Itu ulun dangar tadi beceramah, ujar sidin, nang alim di kampung ni aku aja. Kaitu guru ai. Ih, padahal ni memancing ni. Memancing napa yo? Memancing munnya tuan gurunya ni kada barasih hati, kada basangka baik, makin menggombal amnya. Nah, jadi urang datang ni, anu guru ai, bah jelas banar telinga ulun, kada salah dangar lah nyawa. Kada salah dangar lah. Nah, ini nih, Bu ai. Kada salah dangar. Kada guru ai, talinga ulun ni kada tetulian. Jelas ulun dangar. Sidin bakaku alim di kampung ni. Paalimnya tu pang, kadada lain pada sidin. Iyalah jar sidin. Kalau nyawa aja salah dangar. Nah, mungkin ada maksud sidin baucap itu tujuannya nang lain. Wah, kada mungkin guru ai. Nah, ya kalo. Jadi ujar sidin mungkin. Nah, jadi urang basangka baik ni kawa mamungkinkan. Mungkin, mungkin aja. Kada turun-turun ke masjid jar. Ih, Mulai balum puasa tadi jar, ini bulan tarawih kadada jua jar. Lima waktu kadada jua jar. Ini buka puasa kadada jua. Nasib aja lagi ini jar. Dimungkinakan, oh mungkin inya bahalwat. Nah, ya Allah. Bahalwat tu apa, Guru? Kada kawa kaluar. Kada jadanya kaluar-luar jar. Mungkin waktunya itu kawa kaluar. Pokoknya dicari tarus tu pang supaya jangan sangka jahat lawan urang. Nah, dicari tarus. Kada, Guru ai, jar, itu jar, aib di kampungnya, kanapa garang batianan badahulu jar. Iya guru, bagus itu. Iya. Kada, Guru ai, pian ini bagus-bagus, kenapa? Kada, Guru ai, lakinya kadada. Nah, kada mungkin jar guru, pasti ada lakinya tuh. Kadada, Guru ai, balum nikah lagi. Hei, mungkin. Nah, mungkin kaya Maryam. Nah, ya Allah. Walaupun bujur jua nih ya kalo lah, GBHN ke bahasanya, gawi badahulu hanyar nikah. Nah, ganal parut, tapi sangka baiknya ini nah. Tatap ini maajak kaya banar tuh bapahala nah ini nah, bapahala nah ini. Mungkin jar sidin anu, Allah memberi ujian sama lawan Maryam. Bah, pian ni guru itu Maryam bahari. Nah, dikarasinya. Ngalih ai nang ngaran hati rigat ini. Ngini nah pian nah, baibadah, banyambahyang, baca Quran, apa macam amalannya kalu lah kada baguguringan, sajadah kada batatapasan di situ aja badak. Sampai nih apa tampat sujudnya nih apa aja ibarat anu tuh apa kubas. Nah, di situ-situ aja, tapi dapatnya basangka jahat nang kaya ini pian tahambur amal tuh. Dapatnya nang ini nah lah, nang wajib aja digawinya. Hah? Nang wajib aja, nang sunat deh. Ha. Wayah handak aja tarawih gin kada. Tapi sangka baiknya lawan urang, bah, tapi ini jangan diamalakan jua pang kaya inilah. Mun kawa tuh ya tarawih lah jua. Ini jujur banar. Nah, bagusnya guru tuh jar kaya itu jar. Ih, yang penting sangka baik kita buhannya ya jar. Ih. Tarawih, Bang. Nah, itu sunat aja jar. Nah, jangan merendahkan nang sunat. Kada boleh. Nah, kalau urang ibadahnya biasa-biasa aja, biasa aja, nang wajib, tapi lawan urang sangka baik, sangka bagus. Ini bisa membawa seseorang husnul khatimah. Ini nang membawa seseorang nih. Nah, basangka baik. Sangka baik. Pokoknya sangka baik nih pian, bah, itu pang. Urang sangka baik, husnudzon, itu jalan nang paling mudah, nang paling nyaman untuk mendapatkan husnul khatimah. Mati beriman di akhir hayat kita. Itu hati jua ngarannya kan. Nah, sangka baik nih hati jua. Basangka baik tuh pang. Urang tuh jar guru bawa unjun hari Jumat ya kalo, baunjun. Wahini rami pakai steng kalo. Terus timbai nah jar. Di higa mana aja ya kalo, di higa karamba urang ya jua. Nah, itu. Maka umpannya tuh kada asli kada, lain kodok, lain kodok asli kada, karet aja. Nah, pus, nah, bungulinya iwak. Tapi iwaknya kada baakal jua. Asal memang target sudah pas ya kalo, dar lagi selesai. Baunjun hari Jumat ya kalo lah, tulak jam 10. Baunjun nah. Ya kalo? Nah, nintu jar. Kamana maunjun hari Jumat? Nah, tuh jar, bah, pasti sudah kada sembahyang Jumat jar. Nah, seorang ni belum tulak jua lagi masih. Usah itu. Nah, atau bawa tantaran ya kalau lah. Nah, tantaran munjun, betalasan, betalasan pulang. Bah, nintu jar. Maunjun kada tahu hari Jumat jar. Nah, ini hati ini nih. Kada baik lawan urang. Ayuhan nang kaini pian baibadah ya tadi, kada baalihan tadi. Han. Bagus-bagus pang. Mungkin sidin maunjuni sumur sidin jua. Nah, mungkin anu sidin basanguan di dalam bok jok kendaraan itu. Mau puasa nih basangu. Kada. Bah, ada harapan puasa nintu jua. Melihat tuan guru keluar diskotik. Hah? Lihat Habib keluar pada diskotik. Bah, guru bedisko jar. Ah, ayo pian. Jadi nang ngaran sangka baik, sangka baik ini inya di tempat-tempat nang rigat, tempat-tempat nang kada baik, mampu kada penglihatan kita nang kada baik, nang kada bagus. Di waktu itu kawa kita, kawa kada hati kita ini baik, sangka baik lawan urang. Lihat Habib keluar pada diskotik ya Allah. Bah, apa ke situ jar Habib nih? Bah, iya kacau am. Bah, nyawa kada di sini aja, nda habarakan nyawa. Oh, sekalinya imbah haba sampai, "Bib, baapa pian ke diskotik?" Dikiau urang kerasukan. Iya sudah. Nah, karasukan ada nang patuh. "Bib, pian di mana? Kawa kah pian ke diskotik?" Ngapa karasukan banar? Kada kawa dikaluarakan, kada kawa, hamuk banar di situnya, hamuk buta lalu tu pang, macam-macam hantu nang masuk. Oh. Ayo aja Habib. Itu gin kada bagamis jua sidin masuk, neces pulang. Ih, basapatu sidin, baanu, basalawar lepis. Ma, melihat tuan guru balepis, ma guru balepis jahan, ya kalau hati ini bilang aduh hai. Salawar urang aja. Jadi wahini buaya melihat tuan guru tu lah babaju handap, babaju kaos lah, balepis, bakacamata, itu biasa aja. Mah guru balepis jua aja. Ayo sini batalanjang aja. Ih, ketuju banar. Apa gaul kah? Biasa aja nang kaya itu tuh. Nah, ya kalau hanyar tahu, anu jar, Bib ai, dua ikung kerasukan di diskotik. Mau kada mau dikiau ya kalau disembuhakan. Nah, ya kalau, tapi gara-gara sangka jahat ya kalau, bah jar, bah apa Habib ke situ jar. Haru kada disangka, maka jam 3 malam. Bah, iya am, Habib ni jar joget-joget di situ banyak. Bah, itu sangka jahat banar itu. Nah, jangan, pokoknya belinya melihat kayak itu, lihati, lihati mata basangka baik. Nah, di dalam hati. Insya Allah itu akan membawa seseorang kepada baik sangka dan membawa kepada seseorang husnul khatimah. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang bisa kita baca, kita sampaikan daripada perkataan seorang aulia Allah, Arif Billah Ibnu Athaillah. Mudah-mudahan di dalam kita beramal, beribadah, berbuat kebaikan, bagus nang kita baca, nang kita amalkan dari guru-guru kita, nang sudah kita ambil ijazah atau sanadnya, atau kita mengamalkan nang Quran atau salawat, istighfar, fokus kita, hati kita. Fokus apa? Hati kita, kita mengamalkan ini, ini adalah Allah nang mendatangkan, nang memberiakan kesenangan, kecintaan, kesukaan di dalam hati kita, mengamalkan suatu amalan wirid ini nah, ini barian Allah. Nah, barian Allah. Kemudian kawa kita menggawi, ini pun dari Allah. Nah, mudah-mudahan dengan nang demikian membuahakan ikhlas di dalam hati. Nah, dengan ikhlas maka bagunalah, bermanfaatlah amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudah-mudahan ibadah saum puasa kita di hari yang ke-15 ini dan seterusnya mudah-mudahan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بنية القبول وتمام الوصول والمأمول إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، خصوصا لروح العالم العلامة العارف بالله الشيخ Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Zuhdian Nur bin Kiai Haji Muhammad. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله نور على نور. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، والتوبة والمغفرة، والتوفيق والهداية، والاستقامة، وحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى وزيادة، بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة، وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.